до ре ми фа соль ля си ля до си ля соль фа ми ре до ре ми фа соль ля си до ре ре до си ля соль фа ми ре ми фа соль ля си до ре ми ми ре до си ля соль фа ми фа соль ля си до ре ми фа фа ми ре до си ля соль фа соль ля си до ре ми фа соль соль фа ми ре до си ля соль ля си до ре ми фа соль ля соль фа ми ре до си ля си до ре ми фа соль ля си ля соль фа ми ре до си ля.